Nyob zoo, hnub no rov qaab lug ntsib kuv Yawg Muas rua saum huab saum cua ib zag ntxiv lawm. Zoo sab txais tog tsoom viv tsoom ncaug lossis tsev neeg os lawm. Hnub no kuv yuav rov qaab lug thaam txug ntawm txuj kev laag luas ntawm tuam txhab os lawm, yog nqe tsau. Nqe tsau ntawm nuav yog ib nqe kws yog kev sib paab lossis yog qhab npos ris has thim, yog cov paab ntswg kws tuam txhab yuav muab, yog sab tshaj plawg ntawm nqe nuav yog 25,000 npas, yog tug taam neem pha la daib xwb. Tsi taag le ntawd lawm xwb, tuam txhab yuav suav qhab nees yog yug cov miv nyuas tswb txheej ntawm yug cov tsoj ntxhaa moog, ntawm tug 51 moog txug ncua 55. Yog le ntawd, hnub nuav qhov kws zoo tshaaj plawg ntawm nqe tsau nuav yog nwg tsawm luj hlub ib saab xwb los koj yuav tau paaj ntswg raws le kws tuam txhab nwg yuav muab rua koj. Ho yog zoo tshaaj plawg, yog luj hlub ob saab los yim fuab zoo. Qhov ntawm nuav cov qhab nees tuam txhab yuav suav txug ntawm cov neeg kws lug nyob rua huv yug paab pawg, xws le yug cov roj ntxhaa tswb txheej. Tsi taag le ntawd lawm, lug rua ntawm cov kws rov qaab lug yuav noj lossis rov qaab lug ab taam nees, los yog muaj cov kws lug ua tswv cuab tshab, tuam txhab yuav suav cov qhab nees coj lug ua ib qho paaj ntswg rua ntawm yug tug kheej, yog ib hlis, yog ib zag. Tab sis qhov ntawm nuav yuav tsum yog pha la daib. Qhov paaj ntswg kws koj yuav tau ntawm nuav yog tug rooj pha la daib xwb, ib hlis yog ib zag. Tab sis qhov tshwj xeeb tshaaj plawg koj yuav tsum yuav lais dws lossis ib lub hlis ntawd koj yuav tsum yuav ib zag. Yog koj tsi yuav, koj yuav tsi muaj feem kws tau qhov nyiaj ntawm nuav. Nyaj qhov ntawm nuav yog tawm txhua txhua lub hlis, yog nub vas thib 10. Yog le ntawd, yog koj nyob pha la daib lawm, koj yuav tsum moog paab koj cov tuab neeg kws nyob huv qaab kom puab luj hlub, koj has le tau qhov paaj ntswg ntawm nuav. Tab sis muaj txuj cai has tas koj yuav tsum muaj cov qhab nees txug npaum le caag koj has le tau. Txuas ntxiv nuav kuv yuav coj peb moog saib txug ntawm cov qhab nees kws peb yuav tsum tau ua kev nkaag sab. Yog thaum koj nyob pha la daib lawm koj xaav tau cov paaj ntswg ntawm nuav. Yaam kws tshwj xeeb tshaaj plawg kws koj yuav tsum tau ua kev nkaag sab lug ntawm cov qhab nees kws koj yuav tau paaj ntswg ntawm ib txheej txheem moog dlhau ib txheej txheem koj has le tau paaj ntswg. Nub nuav qhov tshwj xeeb tshaaj plawg koj yuav tsum yog ib tug kws nthuav laag luam kom nwg luj, hab yuav tsum yog ib tug mej thim kws nqe moog paab cov me nyuam kws nyob huv qaab hab cov tub laag tub luam huv tib si. Tsi taag le ntawd lawm, vim yog cov qhab nees nwg yuav nce tuaj rua koj kws koj yog paaj ntswg. Qhov nuav yog tseem ceeb kws koj yog pha la daib, koj yuav tsum tsi xob muab qhov ntawm nuav tso tseg. Yog le ntawd peb lug saib txug ntawm tug pha la daib es koj yuav tau qhov paaj ntswg ntawm nuav, raws koj yuav luj hlub ib saab los xwb, yuav luj hlub ob saab los xwb. Cov qhab nees ib lub hlis ntawd tuam txhab yuav kas nuam rua koj has tas tuam txhab muaj peb txheej kws tuam txhab yuav tso cov paaj ntswg lug rua koj. Peb yuav lug saib txheej ib. Txheej ib tuam txhab muaj txuj cai has tas yog nub nuav koj muaj 10,000 PV moog txug 24,999 PV, tuam txhab yuav muab paaj ntswg rua koj yog 30%. Tsi taag le ntawd lawm, nub nuav txheej thib ob tuam txhab has tas yog koj muaj cov qhab nees yog 25,000 PV txug 49,999 PV, tuam txhab yuav muab yog 40% rua koj. Yog has tas koj cov qhab nees txug 50,000 lawm, tuam txhab yuav khu 50% rua koj. Yog has tas koj cov qhab nees Txawm yuav tshaaj dlua tswb vaam hov sau los tuam txhab tsuas yog muab 50 percent rua koj xwb. Yuav lug piv txwv txug ntawm peb theem nuav, xws le has tas theem ib, yog koj muaj cov qhab nen PV txug 1 vaam lawm, tuam txhab yuav muab koj cov qhab nen PV yog 1 vaam ntawd coj moog khun ntsug 30 percent, koj yuav tau yog 300 npaam. Yog has tas theem ob, koj cov qhab nen PV txug yog 2 vaam 500 lawm, tuam txhab yuav muab koj cov qhab nen yog 2 vaam 500 ntawd coj moog khun ntsug 40 percent, koj yuav tau yog 1 vaam nyaj. Theem peb, yog has tas koj cov qhab nen PV txug 5 vaam lawm, tuam txhab yuav muab koj cov qhab nen 5 vaam ntawd coj moog khun ntsug 50 percent, koj yuav tau yog 2 vaam 500. Yog le ntawd theem ib kuv twb has meej meej rua peb suav dlawg lawm has tas koj cov qhab nen pes tsawg moog txug pes tsawg, tuam txhab le maam ntau cov percent rua koj. Vaam hab caj sab has tas koj yuav to taub. Txuas ntxwv dlua ib dlaim kuv yuav lug pav txug has tas yuav suav le caag. Vaam hab caj sab tas koj yuav caum hab soj qaab taug lw. Es nub nua kuv yog Xeem Muas lug ntsib peb le nuav xwb, ua tsaug ntau.